Мускавра Шупашкар хулин тата республикӑн юбилейӗсен йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта уяв тӗлне мӗн тунине тата ҫитес вӑхӑтра палӑртнӑ ӗҫсене тишкерчӗҫ. Аса илтеретӗп, Шупашкар никӗсленнӗренпе 550 ҫул тата Чӑваш Республикин йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине Раҫҫей шайӗнче уявлӑпӑр. Мероприятисен планӗпе килӗшӳллӗн хуласемпе ялсене хӑтлӑх кӗртмелле, культура, спорт тата медицина объекчӗсене ҫӗнӗрен ҫӗклемелле тата юсамалла. Ҫак тӗллевпе 25 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ, 17 миллиарчӗ федераци тата республика хыснинчен, ытти уйрӑм ҫынсемпе предприятисен тӳпи. Михаил Игнатьев тӗп ӗҫсем ҫитес ҫул пуҫланнине пӗлтерчӗ. Халӗ юсамалли тата ҫӗнӗрен тумалли ҫуртсемпе ҫулсен проект докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ тата экспертиза витӗр кӑлараҫҫӗ. Пурӗ виҫӗ ҫулта 32 объекта улшӑну кӗтет. Чи малтанах Чӑваш патшалӑх филармонине, оперӑпа балет театрне, Андриян Николаев космонавт-летчикӑн мемориал комплексне, Шупашкарти тӗп больницӑна, тӗп хулари ҫулсене тата Мускав кӗперне ҫӗнетӗҫ. Эпир паянхи кун тӗлне пӗрремӗш этапне тума палӑртнӑ ӗҫсене ӗнтӗ пурнӑҫа кӗртме пуҫларӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ чи малтанах оперӑпа балет театрӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Кунта курав залне ҫӗнетесси, реконструкцилесси, унтан филармони ҫуртӗнче каллах курав залне тата материалпа техника базине, сцена комплексне ҫӗнетесси ҫинчен калаҫу пырать. Театр сезонӗ уҫӑлнӑ ҫӗре, концерт сезонӗ уҫӑлнӑ ҫӗре пирӗн куракансене оперӑпа балет театрӗпе филармони залӗнче ҫӗнӗ залсем кӗтсе илӗҫ. Спорт министерстви 2013 ҫулти плана Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулне тата шурӑ чулсем комплекса юсассине кӗртнӗ. Анчах экономика министерстви хальлӗхе йышӑнман. Ҫакна ҫитес ҫул тӗллевлӗ программа вӗҫленнипе сӑлтавламалла. Спорт министерстви ыйту патне тепӗр хут таврӑнӗ. Укҫа-тенкӗ уйӑрасси пирки иккӗленӳ ҫук вӗсен. Юбилей объекчӗсене патшалӑх программине кӗртсе укҫа уйӑрни питӗ мелсӗр пулнине Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Ҫакна валли тӗллевлӗ субсидисем пулсан аванрахчӗ терӗ. Регионсен аталанӑвӗн министерстви кун пек сӗнӳпе Раҫҫей правительстви патне тухнӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи май уйӑхӗнче Раҫҫей Федераци финанс министерстви федераллӑ бюджета пӑхса тухса федераллӑ министерствӑсемпе хатӗрлет документа малалла пӑхса пымашкӑн. Ҫавна шута хурса паян пуҫтарни питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен пӗтӗм министерствӑсенчен кунта пулчӗҫ ҫынсем. Вӗсем хӑйсен объектсене тепӗр хут пӑхрӗҫ, мӗнле кӗртсе хӑвармалла. Ӑҫта пирӗн паянхи куна эксперт туса пӗтермен, ӑна туса пӗтермелле. Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ Алла Манилова кӑҫал культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май клубсен техника базине ҫӗнетме, автоклубсем туянма май пуррине палӑртрӗ. Вадим Ефимов ача-пӑча ӳнер шкулӗсенчи музыка инструменчӗсене ҫӗнетме те хал ҫитерессе шанать. Кӑҫал республика бюджетӗнче ҫак ӗҫе туса ирттерме пирӗн 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса хунӑ. Паянхи кун тӗлне каллах пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи Раҫҫей Федерацийӗнчи культура министерствине панӑ пирӗн ҫырӑва, заявкӑна пӑхса тухаҫ. Эпир ӗнтӗ тивӗҫлӗ сумма уйӑрасса шанса кӗтсе тӑратпӑр. Йӗркелӳ комитечӗ республика тӑратнӑ объектсене ырларӗ. Федераци министерствисен Раҫҫей хыснинчен укҫа уйӑрассине йӗркелесе пымалла. Республика ертӳҫисене вара кашни объект тӗлӗшпе ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине тӗрӗслесе тӑма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.